Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kedua, golongan menang, nomor 2. Tello'. Ribut. Nomor 2, musuh nomor 3. Joko Tingkir. Nomor 7. 10. Jadi apa-apa, ada apa-apa, orang biru junggu. Iya. Bâ, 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 bâ. Nyama sapèèpon Selang Alas Jos. Dhâri Sukaramè Tèmor, mungkin neng è tengnga asalèmpang. Tèmor, 24 Saiful Bahri Selang Alas Jos dhâri Sukaramè Tèmor, saghâmè' Heri tanpa nama dhâri Sukaramè Pasèsèr. Yang merah. Tinggal nunggu merah. Jhâ' manjheng, jhâ' manjheng, tè'-katèla. Boh. Ji, dâna, Ji. Ya, merah siap, bagaimana kuning? Sapè nomor 34, ghâdhuwânèpon Saleh Zaini, nyama sapèèpon Lanceng Molè. Dhâri Sukaramè Pasèsèr, mungkin neng è bârâ' Salèmpang Konèng. Lantaran ghânèka. Lanceng Molè dhâri Sukaramè Pasèsèr. Nomor 35, 37. Sapè nomor 35, ghâdhuwânèpon Kevin, nyama sapèèpon Remblong, dhâri Gajah Mungkin neng è tèmor, Salèmpang Mèra. Sareng sapè nomor 37, ghâdhuwânèpon Fauzi, nyama sapèèpon Panglima Saputri, dhâri Rosong Mungkin neng è bârâ' Salèmpang Konèng. Bagaimana kuning? Bagaimana kuning? Remblong Panglima Saputri. Sapè nomor 41, ghâdhuwânèpon Nesia, nyama sapèèpon Dian Santang dhâri Rosok, mungkin è bârâ' Salèmpang Mèra. Konèng. Oh, ya. Adâ' ta' tapècè'. Sareng sapè nomor 54, ghâdhuwânèpon Haji Asy'ari, nyama sapèèpon Joker dhâri Gajah, mongking neng è bârâ' Salèmpang Konèng. Lastarèna ghânèka, pasèra kèngkèngnga 56, 58, 56 sobung sapèna, 58 obol ka dhibi', lastarèna ghânèka. Kemenangan sapè asal Lèmpang Konèng, ghâdhuwânèpon Aira Sultan.